internet ne'ebé bele uza ba semana ida nian? Rápido Extra semanál mak solusaun. Hetan kota gigabyte 36 durante loron hitu ho folin 3 dólares de'it. No bele uza ba streaming, gaming, video call, no social media i seluk-seluk tan. Labele lakon oportunidade ida-ne'e. Mai ativa imi-nia pakote Extra semanál agora ho maneira hakerek XW1 haruka ba 155, no bele mós liuhusi aplikasaun My Telkomsel. Institutu Kualidade Timor-Leste, IQTL, tutela husi Ministériu Koordenadór Asuntu Ekonómiku, MECAE, lansa fatuk dahuluk ba konstrusaun laboratóriu ai-han no bebida. Koordenadór Jerál MECAE, Jorge Rui de Carvalho, hateten, laboratóriu ne'e importante tebes atu apoiu setór privadu sira ne'ebé halo esportasaun ba produtu sira iha rai-laran, tanba durante ne'e sira atu halo esportasaun ba produtu tenke bá halo teste iha rai-liur. Nia dehan ho lansamentu fatuk dahuluk ne'e, espera konstrusaun bele finaliza tuir tempu, husi fulan Jullu tinan 2026 to'o fulan Janeiru tinan 2027, ne'e bele tulun setór privadu sira hodi halo teste ba produtu lokál. Bazeia ba kontratu, laboratóriu ne'e konstrui durante fulan 6, ne'ebé responsabiliza husi empreza Regules Leo Unipessoal LDA. Ho totál orsamentu hamutuk 88.642. Instrumentu sira ne'ebé maka ita iha ona ba laboratóriu ba testu ai-han ho bebida sira. Agora, ema sempre husu pergunta tanba saida maka laboratóriu nafatin ba ai-han ho bebida. Iha diferensa iha ninia objetivu atu iha laboratóriu sira-ne'e. AFSA nian ita halo kontrolu ba fallansu ou violasaun sira ne'ebé maka akontese iha ita-nia produtu sira ligadu ai-han ho bebida sira ne'ebé ita iha Tibar ne'ebá. Agora ida-ne'e atu fó sertifikasaun, atu fó akreditasaun ba ai-han ho bebida sira ne'ebé atu tama merkadu. Agora se iha balu husi saúde, ko'alia kona-ba saúde mós ida-ne'e liga ba kontaminasaun ho matéria sira ne'ebé iha asosiasaun ho moras. Moras ne'ebé kauza husi ai-han sira, labele kahur sasán sira-ne'e. Orsida iha diskrepánsia iha ita-nia kontrolu ba kualidade no kuantidade ai-han sira ne'ebé atu tama merkadu. Ida-ne'e mak laboratóriu ne'e komu ita instrumentu, ita mós iha konkordánsia ho ajénsia lubuk ida internasionál sira para atu fó ajuda ba IQTL. Ita haree ita-nia situasaun, laboratóriu ida-ne'e, laboratóriu metrolojia kalibrasaun ne'e iha instrumentu kompletu, imi haree balu tau hela liur ne'ebá, mas seidauk iha sala para atu instala sasán sira-ne'e. Entaun ita nafatin buka maneira oioin, suporta oioin para atu bele iha sala própriu. Entaun instrumentu sira-ne'e lori hahú ona, ita halo testu ba kualidade ai-han no bebida sira ne'ebé maka atu tama iha merkadu. Prezidente IQTL, Isilda Manuel da Luz, hateten, konstrusaun laboratóriu ne'e ho objetivu maka atu asegura no halo teste ba ai-han no bebida. Produtu sira ne'ebé distribui iha merkadu nasionál no internasionál, seguru ba konsumidór no kumpre padraun regulamentu sira. Ida-ne'e laboratóriu ba ai-han no hemu nian. Laboratóriu ne'ebé lori ida ita-boot sira entrevista ne'e, ne'e ami ko'alia kona-ba metrolojia no kalibrasaun. Iya. Tanba ne'e Estadu apoia ba tinan ida-ne'e, halo laboratóriu ba food and beverage, tanba importante tebes atu proteje hahán sira ne'ebé iha merkadu. I lei tenke aplika ba, nune'e AFSA bele tun ba terrenu ho lei ne'ebé asegura. Laboratóriu ne'e, nia konstrusaun mais ou menus, no orsamentu hira? 100 mil, de 100 mil, depois ba sira ba avaliasaun, ne'ebé depois sira aprezenta. Nia halo menus husi ida-ne'e, i nia promete iha 6 meses prontu. Kompañia promete 6 meses prontu. Na'in ba empreza Rogo Lesleo Unip LDA, Julio Nobio Maria da Silva, agradese governu ne'ebé fó fiar hodi kaer projetu ne'e, no nia garante sei finaliza obra tuir akordu ne'ebé iha. Ami kompañia empreza lokál, be durasaun ne'ebé mak husi Ministériu fó mai ami, IQTL fó mai ami fulan neen ne'e, ami sei kumpre i atu nune'e labele liuhusi durasaun ne'e. Antes de fulan neen ami tenke entrega ona obra ne'e tuir data ne'ebé sira fó mai ami. Laboratóriu ne'e sei monitoriza kualidade no seguransa produtu sira, apoia implementasaun regulamentu governu no fornese dadus sientífiku hodi apoia prosesu foti desizaun regulatóriu, nune'e mós atu proteje saúde públika.